В детском саде номер 2 села Автуры провели семинар на тему «Духовно-нравственное воспитание дошкольников через изучение и сохранение родного языка». Ребятам рассказали о важности говорить на чеченском языке. Дошколята продемонстрировали свои знания религии, чеченского языка и культуры. В подготовке к мероприятию помогали их педагоги. Карара шо вайн мехкан дас Кадыров Рамзан-Хьаьжас нохчийн меттан шо ду аьлла дӀакхайкхийна ду. Цо гойту вайн республикин куьйгалхочо нохчийн меттан а, вайн инстрига а, культура а терго еш хилар, халкъан кӀоргера сий-ларам беш хилар. Вай тахана вай берийн бешнашкахь деш белхаш ду, вай нохчийн мотт чӀагӀбойтуш, оьздангалла Ӏамош, берашна гӀиллакх Ӏамош, тӀаккха оцу белхана вай куьйгалхо Чирхигов Адамс даимна еш терго ю, белхаш дойтуш ду. Тхан ма-хуьллу тхайн агӀора, иштта цхьа бахьанаш лело гӀерташ вовшахкхетта-кх вай.